Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутском валтӥсез бордысен. Пермьын луэм сюрес учыр Удмуртиен герӟаськемын. Бырем адямиос пӧлысь одӥгез Камбаркаысь нылаш. Нош соосты былэ мурт Глазкарын вордӥськемын. Коронавирусэн висисьёслы чаклам койкаосты эшшо 120-лы будэтозы. Туннэ соос 3054, со пӧлысь 206-ез гинэ та дырлы буш. Ожгар комиссариатын контрактъя служба ортчыны мылкыд карисьёсты люкало. Кинъёсты возьмало, кыӵе частьёсы келяло но кӧня уждун ӵекто. 39 «Точка роста» центръёс ужаны кутскизы туэ Удмуртиын. Табере гурт школаосын химия, биология но физика урокъёссы выль сямен мынозы. Студентъёсын ужано, кышкытлыклэсь утён сӧзнэтъёслы бадӟымгес саклык висъяно. Таӵе малпанъёссэ шараязы Удмуртиысь вылӥ дышетсконниосын Пермьысь вузын луэм учыр бере. Тодады вайытом, толон Пермьысь вузын куать адями виемын вал. 60-лэсь уноез вӧсь луэмын. Следствиослэн чакланъёссыя, ыбылӥськон усьтӥз нырысетӥ курсын дышетскись Тимур Бекмансуров. Кышкытлыклэсь утён валтӥсь ужпумзы вылӥ дышетон учреждениосын, валэкто Удмуртиысь вузъёсын. Кылсярысь, ИжГТУ-ын охранаен ӵош пилот ӵектос улсын адямиосты тодмась выль тӥрлык ужа. Вузэ вуэм мурт огъя базае пыртэмын ӧвӧл ке, со ӧсъёссэ уг усьты. Охрана тырше УдГУ-ын но. Но та вузын пусъё: Пермьын луэм учыр кулэ каре студентъёсын ужамез но. Я сегодня поражён, когда мы наблюдаем съёмки, снятые, так сказать, с аудитории, когда студенты комментировали, но ничего не предприняли. Прежде всего, это звонки в соответствующие службы надо было сделать. Поэтому, конечно же, это мы всё возьмём на вооружение. Вот сейчас как раз мы и начнём, вернее, продолжаем работу с нашими студентами о мерах по безопасности. Тодмо луиз, Пермьысь учыр герӟаськемын Удмуртиен но. Вузын бырем муртъёс пӧлын Камбаркаысь нылаш, туэ со магистратураез йылпумъяз. Та нуналъёсы Пермьы вуиз дипломзэ басьтыны, солы 24 арес вал. Вузын ыбылӥськем адями но Удмуртиысь. Тимур Бекмансуров Глазкарын вордӥськемын. Но та карын кема улэмын ӧвӧл, семья Перме выжиз. Та вакыт Глазкарын песянайзы гинэ улэ. Нырысетӥ коньывуонысен сӥзьыл призыв кутске. Россия ожгар кужымъёслэн радазы Удмуртиысь 1400 егит пиосты кутыны чакламын. Нош али ожгар комиссариатын контракт амалъя служба ортчыны мылкыд карисьёсты люкало. Кизнерысь Никита Пирожков кемалась ик ӧвӧл банк ужъя диплом басьтӥз. Но ӧнерезъя ужаны мылкыдыз ӧз луы. Егит мурт ожгарчи радын ассэ пичи дырысеныз адӟиз. Соин контракт амалъя службаын ассэ эскерыны малпаз. Мон отчы мынӥсько, то что условия умойгес, но Россиез потэ полностью адӟыны. Кельшоз дыр. Ну, мынам так-то армие потэ мыным. С самого детства потэ вал. Та вакытлы пияш вань эскеронъёсты ортчиз ни, соос вал физкультурая но психологияя. Егитъёс мугор кужымзэ, сӥлё-виро луэмзэс возьматӥзы но тестъёс гожъязы. Туннэ тодмо ни, Никита Пирожков Муром улосысь часте сюроз. Вераны кулэ, контракт амалъя службазэс ортчыны мылкыд карисьёс войскоосты асьсэос бырйыны быгато. Но комиссариатын пусъё, морфлотын но спецназын куронъёс чурытэсьгес. Набирать тӥськом контрактникъёсты воинской частьёсы России, не только. Кытын вань воинской частьёсмы, везде мынэ набор. Контракт амалэн служба нуыны мылкыд карисьёслы 40 аресозь луыны кулэ, басьто 18 арес тырмемъёсты но. Соку егитъёс одӥг ар интые кык яке куинь ар службазэс нуо. Кин уже связать тэмез потэ асьсэлэн улонзэс военной службаен, соос мыно сразу на контракт, шуом. Отын уже уксё мукет тыро, можешь гуртэ ветлыны, можешь озьы ик, тросэзлэн уже кышнояськемынэсь луо, нылпиоссы вань, соос тоже сьӧразы мыно. Контрактъя службае Удмуртиысь толэзьлы быдэ ог 40 адямиос кошко. Соослы шорлыдын 30 арес котырын. Мылкыд карисьёсты татын ар ӵоже витё. Контракт гожтыса, служба нуыны мылкыд карисьёслэн лыдзыя алонъёс ӧвӧл. Борис Петров, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туннэ элькунысь быръёнъёсъя валтӥсь ӧри Кун Дума депутатъёсты быръёнъёслы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Ӧрилэн кивалтӥсез Вениамин Соломенников пусйиз, куара сётон капчи ӧй вал. Ӧрие быръён радлыкез тӥян сярысь 60-лэсь ятыр ивортон вуиз. Азьвыл куара сётон нуналъёсын ӵошатыса, лыдпус бадӟымгес. Ваньмыз вазиськонъёс эскеремын, одӥгез но учыр быръёнъёсты нуыны но огъя йылпумъянъёслы ӧз люкеты. Выборы были конкурентными, было много кандидатов. Напомню, их было 20 человек на два мандата. 14 политических партий боролись за право получить мандаты депутатов Государственной Думы. Естественно, конкуренция, она порождает и определённое, ну, скажем так, повышенное внимание к действиям друг другу всех участников процесса. Ватсалом на, быръёнъёсъя одӥг мандатъем 33-тӥ округын тужгес трос куара люказ Андрей Исаев, 34-тӥ округын Олег Гарин. Кыкназы но «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз луо. Та партия ик вормисе потӥз списокъёсъя куара сётонын но. Коронавирусэн висисьёслы чаклам эм койкаосты эшшо 120-лы будэтозы. Со сярысь вераз Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Эльвира Пинчук Элькун тӧро дорын аппарат кенешонын. Пинчук пусйиз, кылем арняе ковид интыос йылэтэмын ни вал. 40 койка усьтэмын Ижкарысь тямысэтӥ эмъяськонниын, сомында ик Глазкарын, 20 инты Кияса больницаын. Но кулэяськон вань на. Туннэ шаерамы коронавирусэн висисьёслы 3054 койка усьтэмын. Со пӧлысь 206-ез гинэ та дырлы буш. Соин кутскем арняе ватсаса интыос кылдозы Ува но Кез эмъяськонниосын. Дополнительные койки, безусловно, нужно вводить, нужно готовиться к росту, который, собственно, сейчас начинается, заболеваемости в целом, при этом не забывая про плановую экстренную помощь, потому что мы понимаем, что не только ковидом люди болеют, поэтому ситуация сложная. И ещё раз скажу, единственный сейчас, собственно, путь для того, чтобы снизить риски, это вакцинироваться. Аппарат кенешонын пусъемын вал, ковидэн секыт висисьёс пӧлысь бадӟым люкетэз, соос али 327 мурт, вакцина пуктэмын ӧй вал. Оглом стационарысь ковид-центрын та дыре 1900-лэсь трос адями эмъяське, 49-эз со пиналъёс. Коронавирусэсь вакцина пуктон ватсаса пункт усьтэмын та арня кутсконысен Ижкарын. Озьы Ижкарысь шор площадьын сяна прививка пуктыны луэ Горький урамысь 64 номеро юртын. Нош та арня ӵоже Мой порт вузкаронни дорысь автомашина дугдылон интыын. Вакцинацие лыктӥсьёслы сьӧразы басьтоно паспорт, СНИЛС но эмстрахованиея полис. Туннэлы вакцина пуктӥзы ни 384 сюрс улосчиосмы. Со прививкаен утьыны чаклам муртъёслэн лыдзылэсь 41 процентэз луэ. Нош Удмуртиысь онкодиспансер кышномуртъёсты эмэскериськыны ӧте. Эмчиос таиз радэ саклык висъялозы гадьысь пыктосэз алонлы. Онкологъёс доры лыктыны луоз 25-тӥ куарусёнэ 9-ысен 13 часозь. Но со понна нырысь гожтӥськыны кулэ. Эмчиос пусъё, нылкышноос пӧлын гадьын пыктос кылдон одӥгез паськыт вӧлмем висён. Арлы быдэ Удмуртиын та пыктосэн 500 выль курадӟисьёс пумисько. Кылсярысь, 2020-тӥ арын 558 учыр пусъемын. Пыктосэз дыраз шараярыны юртто эмэскеронъёс. Арлы одӥг пол нылкышно гинеколог доры вазиськыны кулэ. Но 40 аресэз ортчемъёсыз кык арлы одӥг пол маммографи, рентген эскерон пыр потыны. 39 «Точка роста» центръёс ужаны кутскизы туэ Удмуртиын. Соос луонлык сёто гурт школаослы но туала дышетскон амалъёсты ужазы кутыны. Выль сямен химия, биология но физика урокъёсы мынозы Эгра ёросысь Зура школаын но. В рамках проекта «Точка роста» в нашу школу поступили цифровые лаборатории по биологии, физиологии и химии. Снежана Стрелкова Эгра ёросысь Зура школаысь дышетӥсь биология тодметъя вуэм ужан тӥрлык сярысь вера. Со бадӟым луонлыкъёс сётэ тодметэз выль сямен усьтыны. Прямо на уроке мы можем произвести измерение кардиограммы сердца с помощью предоставленного оборудования, а также можем посмотреть, как изменяется частота пульса до физических упражнений и после физических упражнений. И всё это можно сделать, грубо говоря, прямо на уроке, вывести всю информацию на экран. Туэ усьтэм «Точка роста» центръёсын саклык висъямын биология, химия но физика тодметъёслы. Солы луыса, гурт школаосын воштӥськоз кема аръёс ӵоже выльдымтэ дышетон тӥрлык. Можно посмотреть дату их изготовления. Здесь на приборе 1961 год. Но они в рабочем состоянии. Мы ими активно пользуемся. По поляризации света вот такие приборчики у нас есть. Тоже тех времён. 50-е, 60-е, 70-е годы прошлого века. Вот. И, конечно, когда получаешь вот по сравнению с тем, что здесь мы имеем вот такие вот наборы, ну, просто душа радуется. Городъёсын кадь пиналъёсын туж трос возможности сётэ пиналъёслы, сётэ туж трос дополнительное образование, сётэ кружокъёсты дополнительного образования. И озьы ик туж, скажем так, уровень подготовки на уроках вылызгес ӝутскоз. «Точка роста» центр быдэс школаын дышетскисьёслы чакламын. Татын соос 369 кузя. Оскыса учко усьтӥськем луонлыкъёс шоры пӧртэм тодметъёсъя дышетӥсьёс но. Мынам предметъя со «Точка роста» номыр но ӟеч сяй пока уг кадь сёты. Отын физика, отын химия, отын биология. Но тазьы малпано ке, техника луиз ке, ма, мультфильмъёс но лэсьтоно ма медам быгатэ отын ми удмурт сямен. Мыным потэ, быгатом шуыса, сётӥзы ке милем техника. «Минимум образование» йӧскалык ӵектос улсын «Точка роста» центръёс шаерысьтымы 42 школаосын ужаны кутскизы. Туэ эшшо 39-аз. Соос арлы быдэ усьтӥськозы. Чакламъёсъя, «Точка роста» центръёс гурт школаосын 220 луозы. Лиана Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Воткинскысь дышетӥсь «Арлэн дышетӥсез» Россия вожвылъяськонэ пыриськоз. Роза Меликесова пиналъёслы математикая тодон-валан сётэ. Школаын 28 ар ужа. Нырысь дышетӥсь элькун вожвылъяськонэ пыриськиз, вормиз. Табере финаллы дасяське. Удмуртиысь дышетӥсьлы усьтэм урок возьматоно луоз. Туннэ сое со ортчытӥз ни Ижкарысь 74-тӥ дышетсконниын. Роза Меликесова пусъе: та выллем вожвылъяськонъёс адямиез азьлане валто. Россия конкурслэн финалэз вуоно арняе Ростов-на-Дону карын ортчоз. Ӵапак татын ужа мийым радъям вожвылъяськонын вормем дышетӥсь. Дэбес ёросысь Тыловай культура юртын «Певец земли удмуртской» ёрос куспо фестивальлы дасяськыны кутскизы. Крезьгурчилы Геннадий Корепанов-Камскийлы сӥзем ужрад бускель ёросъёсысь коллективъёсты люкалоз. Фестивалез дано улосчизлэн вордскем нуналызлы сӥзьыса 20-тӥ гудырикошконэ радъялозы. Со нимын, со адямиен, Геннадий Михайловичлэн Корепанов-Камскиен, ми ӝутскимы золгес быдэс республикая. И, конечно, бадӟым ужрад ми нуомы, сояз аре тани та выль клубын ини фестиваль ортчытыны медӥськом. Вить ар ӵоже кык пол ортчытоно фестиваль шуыса, озьы положение администрациез принимать каризы. Выль культура юрт усьтӥськемлэсь азьвыл тыловайёс фестивале пыриськисьёсты ӟоскыт но вужмем клубазы пумиталлязы. Табере тросгес коллективъёсты ӧтьыны быгатозы. Со понна вань луонлыкъёс кылдытэмын. Нош Геннадий Корепанов-Камскийлэн юбилеезлы сӥзем «Певец земли удмуртской» элькун фестиваль Дэбесын 2023-тӥ арын радъяськоз. 10-лэсь ятыр куриськонъёс вуизы ни та дырлы «Элькуновидение» суперфинал ужрадэ пыриськыны. Со конкурслэн пӧртэм аръёсысь вормисьёсыз. Вожвылъяськон Ижкарын 17-тӥ коньывуонэ ортчоз. Таӵеез ӧй вал на, верало конкурслэн радъясьёсыз. Нырысьсэ одӥг сцена вылын пумиськозы «Элькуновидение» конкурслэн пӧртэм аръёсысь вормисьёсыз. Соин ик туэ вожвылъяськон котькулэсь но ӟырдыт, конкурсантъёс котькулэсь но золэсь луозы. Ӧнерлыко жюри сяна, вормисез быръёз залэ лыктэм учкись но. Та конкурслэн йылпумъянъёсызъя огъя туала удмурт кырӟан удыслы дунъет сётыны луоз. Кыӵе удмурт эстрадалэн али градусэз, кытын, кыӵе вылӥ уровеньын али ми улӥськом, кызьы азьланьтӥське удмурт эстрада. Эстрада, не шоу-бизнес. Малы ке шуоно, ми шоу-бизнеслы уггес тупаське. Москваын со зэмос шоу-бизнес яке Европаын, а ми, удмуртъёс, ми всё равно гань-ганяк, и ми кырӟаськом лулысь, сюлмысь, и ми ноку но шоу-бизнеслы матын ум луэ, и милемлы сое возьыны кулэ. Куара огинлэн бадӟым вормонэз. Егитъёс финн-угор калыкъёслэн визуальной искусствоослы сӥзем «Туйвеж» фестивалязы гран-при утӥзы. Вылӥ дунъет басьтӥз «Тамга» видеошколалэн быдэстэм ужез. Со мортлэн Алексей Пикулевлэн но Иван Белослудцевлэн «Тӧл» кырӟанзылы клип. «Туйвеж» фестивалез арлы быдэ радъя Коми элькун. Туэ 190-лэсь трос ужъёс конкурсэ вуизы. Со видео но фото. Финалэ быръемын вал 58 киноужъёс но 41 туспуктэм. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.